Gunung lebih dari sekedar batu dan tanah. Ia adalah tantangan. Ia mengundang kita untuk melangkah lebih jauh, merangkul ketidakpastian dan merasakan kebebasan yang tak terhingga. Setiap langkah adalah perjuangan, setiap napas adalah keberanian. Ia menuntun kita ke sebuah tempat pemandangan biasa menjadi luar biasa, dan pengalaman biasa menjadi kenangan abadi. Ingat, bukan hanya untuk mencapai puncak, tetapi juga untuk menemukan diri kita di tengah perjalanannya.